Srangsal hordi borok sokchai rwjakha Mandai Bidhan Sabha ni bisingo khopjaknai Jirania Kholani Tipra Mothani party office. Koktwma manmani yagulo sangrong sal Debra amchaio thangwi sogwikha MLA Swapna Debbarma. Sal kolokma jora romwi Tipra Motha bai BJP adongrok budok khlaijakmani tei BJP ni party office sokchajakmani yagulo phano kuchukni dagimung manyani bagwi yak berepjak tongmani BJP khlainai Tiprasarok. Paithago Jirania, Khumulwng, Jompuijala tei Takarjala ni mangpili nugwi abono sanani kwlaio. Kuchukni gosimung manwi yak khengkha BJP Jonojati Morcha ni adongrok. Srangsal hordi borok sokchai rwjakha Mandai Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Jirania Khola Tipra Mothani party office. Abo bai khamwi thapla jakha party office bisingo tongmani joto manwi khwnwi rok. Party office sokchajakmani koktwma manmani yagulo sangrong sal Dipura amchaio thangwi soikha MLA Swapna Debbarma tei Tipra Mothani kubun ojama ojamajwk song. Tini oro sokma khe belai khe selengma sisa gotna, nindoniyo gotna. Belai khe nasilema sisa tei selengma sisa. Omo Jirania, obo Jirania Khola chini Tipra Mothani party office. Sudu Tipra Mothani party office ya abo. Elakani joto borok rok oro hablaio, kwchak wngthung, kwkhrang wngthung, abo kunu rong kwrwi. Oro jotono hablaio, kok salaio, oro mili misi tonglaio. Kintu obo Tipra Mothani party thingo, hai phano mili misi tongma jaga. Omo hai khe tini oro hor rimani. Obo pre-plan maphik obo hor rijakmani kwlaio. Tamni hinmale ang sanani muchungo, yango Takarjala gotna wng tongo, Khumulwngo gotna wngwi tongo. Oro Jirania Kholani party office swkang, miya ya, miyani swkango hwnkha hwnkhe oro duty tongo police prosason rok. Kintu miya hwnkhe borok oro bo duty kwrwi. Abo tamo ba? Abo uansukjaknani kok. Abo sara Tripura ni borok rok obo jodi khwnakha hwnkha hwnkhe norok uansukwi naidi. Swkangni dino oro jodi duty tongwi mano hwnkha hwnkhe, miya khai tangwi duty tongya? Abo se chini proshno. Tini aro o Khumulwngo gotna wnglaio, yang Takarjala gotna wnglaio, kintu kwkham jaga, swbaima jaga khe duty tong tongo, ar oro khe duty tongliya miya, abo tamo ba? Abo uansukjakna kok ya diba? Obo police prosason tai BJP mililaino, kok salaino, omo hai khe obo target nahajak, obo hai khe ang mone khaio, ang nijibo mone khaio, chini party bo mone khaio. Tini oro o sokjago hwnkha borok khai duty ri tongkha, sokjago duty riwi nai, kham pai duty riwi tang khainai ne, kham si paikha, oro tak duty ri tang khainai. Hwnkhe omo hai khe jodi soklaino tonglai hwnkha hwnkhe, protisod naharno tonglai hwnkha hwnkhe, obo tai thaklaino ba, obo kunu dino thakya. Tini ang sanani muchungo, onek minister rok, onek neta leader rok phainai sasinai, action nahanai, action nahanai hinwi je khnamani, je nongni media ni madhyome saka action nahanai hinwi nai khoroksa minister. Hwnkhe action nahajakha. Chwng abono ma mone ma khainai, obo mwswk bai thakya action nahanai hinwi nai. Ang le mwswk bai thakya action nahanai a kok saglak. Doti doti obo muthub di. Doti doti mwthak di, election ganai tongo, obo teibo wngnai hai se. Sara Tripura raijo o obo hopreng urinai, hopreng urinai, oro shanti shrinkhola torinani bagwi nai, oro police prosason rok no joto party office no safety ni bagwi duty tongna nangmani, oro elaka o police prosason no duty torinani nangmani, tangwi obo sokjakna nang. Borok nichoi borok oro shanti shrinkhola torinani muchungjakya. Oro nichoi Tipra Motha, BJP omo hai khe thanani naio. Oro marpit wnglai muchungjago, soklai bulai wngnani muchungjago. Kintu oro soklai bulai wnglaiwi, bulai toklai wnglaiwi abo lab kwrwi. Nwng bai ang bai mwkhang, chini mwkhang, o chini mwkhang bai mwkhang bai no rilainani o jaga thang sogwi tongo. Ang obono koboknai. Omo totally norok obo stop khaidi. BJP ni jara chini mwkhang solnai rok, ar Tipra Motha to omo hai wngya hai se. Mwkhang, nijini mwkhang bai nijini mwkhang thaklai di, thaklai di, obo se sai tongo. Kintu omo hai khe huskani rilai rilaiwi nai, obo hai khe khlaima to obo to chaya. Chwng uskang bo oro o hospital o thanglaikha, bulaima, bulaiwi wngkoma jaga. Tamni borok khe sal kwthang kwthang silai tilaiwi, silai tilaiwi guri tonglaima. Abo bo dhoroner ain, A bodroni bongni tongmung chamung rok, a latha twilaijak, ar da twilaiwi khunju khanja sachuwi, phikung phakang phatiri bulaiwi, da bai tanlaiwi, abo khe borok khe mankha hai da, bon khe borokno alada babe ain. Tak phano romjak ya kho. Ar oro bo chwng chini bo chwng sondeho tongo. Chini cherai rok, chini Tipra Mothani chini leader rok, borok bo o party office safety ni bagwi nai borok 12ta jora tonglangkha. 12ta jora tongmani pore borok nichoi oro borok gurilai tonglaijak. Chini borok thangkha matro no, borok 2ta wngano na, 2ta o phai hor ri phaikha. Ar chini borok rok khai ba nai tongya diba, sabo phai, sabo thang. Omo hai khe chini khoroksa khuruk chini nojoro bo kwlaikha, sabo yang twi lai tong, sabo phai tong, sabo kok chabwi tong, chwngbo sini narwkha hai se. Omo khe police bai, police rok bai malai kok lam da salaikha je duty khaiya rok hinwi se samani kok. Police rok bai salaino to phone khai horkha, thana o ang phai tongo hinwi nai. Hwnkhe oro bo phaijak hinsa o Radhapur thanani, oro phaijak OC to sok pailiya, oro o second officer tongo. Swngwi nai, borok bo saka, takhe tang norok oro mwrwgwi ma tongba, o khamjak rokno. Norok miya khe tang mwrwkya hinsa ma abo, bongni OC sai mano hinsa o. Hwnkhe omo hai to wngya. Omo hai khe to OC khar tong khe bo wngya. Nwng oro phaina nangmani, oro gotona tongmani jaga o. OC tang kharwi tong. Tang second officer no hornani nang. Bo bwtwi busy. Bwtwi busy hino. O khama jaga se phainani nangma bwle. Ang bo to sahorkha, ang phai tongo hinwi. Tang phairakya. Nichoi oro, tamhinani dal mein kuch kala hai ma hai. Tamo nong naimung kha tamo je party office to tabsa jora sokjak phai. Nai, thana to miya gherao wngkha. Tini chwng oro chini je party office je sokjakmani onek khoti wngkha hai se. Chini document rok oro tongbaio, chini official ni document rok tongbaio, official chini party ni kagoj potro tongo, flag tongo, flag ni wa tongo, chini oro o chair table tongo, chini fan rok tongo, onek kisu khoti wngkha hai se. Chini oro almari tongo, omo hai khoti wngkha. Chwng to borok, chini je leader rok, je borok nukmani, chwng borokni mention chwng khlai ma rinai, je nukmani oro laisumani, je borok ongkhoya, je borok police ni nojoro huijagwi tongnai, a borok rok bahai khe miya horo khe nongkhor mankha, a borok rok bahai khe nongkhor mankha, a bagwi to police duty tongya ta, a bagwi police duty tongya, chwng bo chwng thana FIR khainai, doti doti arrest khaiya hwnkha hwnkhe thana nas nangya hai se oro o, thana tongwi tang khainani. Thana tongbo oro o surokha kwrwi hinkhe, rokha kwrwi hinkha hinkhe thana tam khaina ba? Thana nangya, thana no uthuk twlang di hima sanai. Omo hai khe jodi rajnoitik, omo hai khe jodi khlai wngkha hinkhe rajnoitik o aguk thanani hinwi mone ta khai tong BJP, BJP sao, BJP ni gan se swnam silaikha. Pa, yango Khumulwng chwng tubunai, Khumulwng chini wngnai hinwi se gan se swnam sibilaikha. Khumulwng dokhol khainai hinwi nai. Dokhol khaimanai, o tomung chamung bai dokhol khaimanai, borok hamjaknai hai de borokno, vote kaisa phano da mano, borok Tipra Motha bai jodi Tipra Motha help khai hwnkha hwnkhe Tipra Motha jodi BJP no help khai hwnkha khe borok BJP phaikha wngba Tipra Motha tongma bai se BJP phai ble abo CPM no nornani bagwi nai. CPM lagator sason khaiwi nai, lagator suson khaiwi nai, susito, lanchito, bonchito belai khlaikha, aswk lagator khomota tongwi nai, CPM no ma ha tongnai hinwi se BJP phai ble, tak BJP ni tomung chamung sitra hwnkha hwnkhe BJP bo government o achuk manglak. Samung sitra khlainai rokno dakti dakti arrest khlainani bagwi sanmung tisaka Tipra Mothani adong adongjwksong. Khumulwngni simi Simonni kokthum, Chini Khorang.